Titus hnenih Paul cakuat bung 1nak cang 1 ihsin cang 16 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pathian hnaṭuantu le Jesuh Khrih ih tirhthlah keimah Paul in ca ka lo kuat. Pathian ih a hrilmi a minung pawl an zumnak fekter dingah le kan biaknak thutak sungih hruai dingah Pathian in i hril ih i thlah. Cuih kan biaknak cu kumkhua nunnak ruahsannak sungah hram a bunmi a si. Thuphan a per dah lomi Pathian in hi nunnak cu leilung sem hlan ihsin in tiamkam zomi a si ih, a tikcu a kim tikah cumi cu a thuthang sungin a hun langter. Cumi cu ka hnenah i pek ih in runtu kan Pathian ih thupeknak bangtuk in ka phuang. Zumnak bangrep kan neihmi sungah ka fa ngaingai a simi Titus na hnenah hi ca hi ka ngan. Kan Pa Pathian le in runtu Khrih Jesuh in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Krit tikulh ih Titus hnaṭuannak. Krit ah ṭuan ṭulmi pawl ṭuansuak dingah le khawkip ih kawhhran upa ret dingah Krit tikulh ih ka lo tangtanak cu a si. Ka thuzirhmi kha cing ringring aw. Kawhhran upa cu mawhthluknak nei lomi siseh, nupi pakhat lawng a neimi siseh, a faale pawl cu zumtu si hai sehla, puarthaunak le thungai lonak lam ih thangsia lomi si hai seh. Kawhhran hruaitu cu Pathian hnaṭuan ah ṭuanvo neitu a si ruangah mawhthluknak um lomi a si pei. Mi puarthau le mi thintawi, zurit hmangmi, mi helhnong le poisa duhhammi a si lo pei. Mikhual le mileng zohthiamtu a si pei ih thil ṭha a ngaina pei. A uk aw theitu a si pei. Miding, mithiang le ziaza ṭhami a si pei ih sup theinak neimi a si pei. Kan zumnak hram thawn a mil awmi le rintlak a simi kan thuthang kha hnget zetin a pomtu a si pei. Cuticun midang pawl kan zirh awkmi thudik thawn thazaang a pe thei ding ih cuih thudik a eltu pawl ih palhnak khal a langter thei ding. Uk theih lomi tam zet an um ih cumi pawl cu Judah biaknak ihsin Khristian biaknak ih a ra lutmi sungin an tam cuang. Cu pawl cu ṭongtam pawl an si ih thuphan thu in mi tampi an bum. Cu pawl cu kham an ṭul, ziangahtile zirh lo dingmi an zirh ruangah innsang tampi an buaiter ih cuti ih an zirhnak cu ningzakza a simi paisa duhnak men ruangah a si. Anmah Krit mi lala profet a si vemi, Krit mi cu thuphan per an si, ramsa bangtuk mi ṭha lo, zangzel le mi hrong an si, a rak ti ih cuti a timi cu a dikmi a si. Curuangah annih cu napi in kawk awla cuticun zumnak dik an nei ding. Culawngin Judah mi pawl ih neihmi thuanthu menmen le thudik a hnongtu pawl ih an rak kenmi milai ih thukham pawl kha zianghman ah an siar nawn lo ding. Mithiang pawl hrangah cun ziang hmuahhmuah hi a thiang ṭheh, sikhalsehla mi borhhlawh le a zum lotu pawl hrangah cun an thinlung a borhbah ruangah zianghman a thiangmi a um lo. Anmah cun Pathian theitu kan si, an ti aw, sikhalsehla an tuahmi le an ṭuanmi le an tuahmi in a zulh peh lo. Mitkemza in an um, zianghman thu an ngai lo ih ziangvek thil ṭha tuahtu ding hmanah an tlak lo a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaitu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen.